Kecheng pen ta klardaklo. Song alam ta kali, dhorom alam ta kali, thang alam ta kali. Khei lapen longri alam pulo ke mati di. Laso alam ke klardaklo. Lasi komatsi kejam ma, komat atum si, ane chepangchir ma, lahei hui ta kacharjure alam ta avelo. Seta ethevet kachini nangji abang lalo. Chuning aningkan, Thangthang achiklo, labangso Nijang Karbi Anglong along, PGR, VGR alongle along pen keche kebe konat mana atum aphan arle vekji pu ke lake CEM Tuliram Ronghang akehai angho pen kebartang alam. Halaso kebartang alam aningkan ningkan damji ta kopi apotsi plengpledet ma pu abangsi non kan. Halaso lamchak pilo, tharleledetlo, ante doklip nangpo ma? Doklip abang lo chokche ke. Lasi non laso arpu dengsi ajahak atum laso akachesong along jasemet ke aphrang pen japonlo, lapen ladak kachetodun nangji ke lake kadokave lo. Lasi neli ha kecheng arni pen ta pulo, ilitum kadokave abang ke dak laso chochepin pen kachesong along ke kadokave mat abang ke dak arui arui chiklo chiklo chochepin pen ke apor chipidun-et ke un-edet tahai. Seta kachini nangji abang lahelo, dak kejapon atum dolo. Nangli lapen neli ilitum dak arni isi le arni, apor isi le isi ilitum dak ilitum dodun nangpo. Aning pathedun nangpo. Hala abang itum klem unji. Lapen ha achar achar kedo atum sitame, methang methang adim pen sitame ningje un, ilitum ningje un. Neli puverlo, non akai ke la-an sose kejoi thu ilitum aphan avarsai dolo. Mobile phone lapen ilitum along pherangke atum ta arong tin ta non ke dopet thakthaklo. Pulo tangte ilitum arong arong pen adon adon pen tame itum ningje nangpo. Laso a PGR, VGR along pen konat mana aso atum aphan eviction klemkle tik ke nelitum CEM Tuliram Ronghang lapen council kachari atum aphan ining ingsam un-e pu abang ilitum chepaklang nangji. La chepaklanglo pulo tangte alanglitum along laso a pressure dampo, alanglitum along laso alam ardi dodampo. Setame laso eviction chunchedet, plengpledet setame ilitum abang a CEM aphan poho arvak bom, okimung thonam bom pulo tangte alangli kachemathaji abang lahelo, neli eviction klemkledet seta neliphan rat atum aning nang-oi-e, lasi matha bom. Lasi don atum rap atum, eviction keplengpledet, kechunchedet aphuthak ilitum ning dukpik, ning oipik, ning sam un-e pu abang ke, kachepaklang abang ke akenangsot pusi neli anuttin, adontin, arongtin aphan ta neli ahin pen abang ke choningrilo. Si dak kachesong aphuthak along abang ke lahelo, ilitum kadokave ta dak chetodunpet nangji pusi neli ahin pen abang ke pachinilo. Tangte nanglitum labangso hunger strike jodi next step abang nanglitum kopilo dekon ke? Non dak jasemet pet ke ni throksi keplenglo jo. Irui lo, ni throksi lo, irui nangplengchenlo jo. Karbi phurkimo along ke kedamtang ta avelang, nonsi kechengsi laso angdeng deng nangkok abang ke kedamtang an longle phelang aphuthak kechesong nangji chesonglo, klem nangji klemlo, memorandum pi nangji pilo, asuri armung ta chesong nangji chesonglo. Ereng huso nangji solo, chiru charna pen chu chiki nangji chikilo, klem nangji an klem-etlo. Ta lahai angton klem-et aphi tangte non anta Karbi Anglong kachari atum ardi pipe pachokche, langle, bor-i-e, cheraire. Halaso pen athesi angdengpi klem tiktiklo. Karbi atum ke mane mekri bupe mane inut bak apran namde chingrum thekthe tema lasi. Party song dhorom pu alam ta thangta dak ke avelo, party amen ta ave, song amen ta ave, thang alam ta avelo the. Karbi Anglong si, Karbi Anglong si ru thangdang dede Karbi atum le thurthe tema lo thurlang ladak, dak ta party amen song amen ke anai kenangsot kumini dolang ma pu halaso aphuthak pensi itum hunger strike denglo. So hunger strike ke te kiri lake PGR VGR alam chot ta kali, longle patta non tribal aphan kipi chot alam chot ta kali, trading license aron re pen kipi chot alam kichot ta kali, kanang kadokave alam kedo-an pangrumpet pensi pini dak hunger strike pen nilo abang ke Karbi aphan amek apaphrang, Karbi aphan kangthur. Dak nelitum hunger strike dolo, nelitum aphansi nangchingki chot, nangchingki nangji pu nelitum pupe. Ladak bang sirkep bang kep kedo atum aphansi nelitum nangchingki nangji, nangchethan nangji pu ta nelitum pupe. Nelitum abang ke laso akachesong dak atum abang ke rat aphansi kangthur, lasi nelitum jongsi kachingki kechan abang ke rat aphansi mo chingki rapetpo. Dak rong asar habe pinpo kadokave no pu lasi party song thang alam ta apot ahong angtan pen atum anta vang, vang atum anta vang melo dak. Ladak ke nelitum aphan nangkero nangji, nangkelang nangji, nangkiru nangkethai nangji, nangpathe nangji aphan kali. Ladak kevang abang ke, dak kevang pen chingvai nang. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along isi nangchobaidet, isi nangchobaidet. Ta non a-Karbi Anglong si non nangvir-etlo non. Nangruthang aphi tangte pini Karbi Anglong arat dojoi ke ante. Lamthe isi pinpurpedet. Indo ta ningje abang ave. Songja ta ningje abang ave. Kethe kere atum ningje abang ave. Rong arat ta ningje abang ave. Lasi nelitum labang kep ke jasemet ke rat aphan kachingthur a-BCC, a-BDC nelitum keklempon. Apotsi Karbi Anglong arat atum do-an aphan sitame rat detsi non bisar alam dak neliphan nelitum dak bang kep dolo. Inut mane dak ke bang kethom atum hospitalize o. Kaprek prek atum lapusi medicine enbom law and order lapen doctor atum isi nang-prescribe ateng masi nangpi nanglang ateng masi lapusi itum nangdunbomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang anat ta ardi ke nangpiponpe lang kachingki than lasi nangkachingki aphan pi pulo la-an aphere ke. Nangkachingkiji aphan pi pulo la-an kesangrem ke. Dak itum kangchir kalang ke selo pulotangte ephong vangrai pen kachingki kopilo kedampo ke. Lasi kachingki jongsi ako mo jongsi vangji pulotangte arnisi aphrang nangthan-iknoi. La-an arnisi vangji abang nangthan-iknoi. Laso aphan abang chesik ven le vangoi. Nane hong kedam amat nangvurpon chok, nanglangpon rai hala kali. Laso aphan le vangvetnoi. Ako nelitum bang kep kedo si nangchingki aphan lapu nelitum chingki thekthe. Nelitum jongsi chingki pulote rong asar rat vekar don kadokave do-etlo mane halaso angdeng pensi itum chingki thekji. Lasi nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan abang isi kachiningri abang ke nelitum aphan abang solidarity dolo, nang support dunlo, nelitum ta nanglitum alongsi dolo, ning chepat hisoroi nang, klem ra pen nang isi pen ansi pangtang nangpo, hala pu le kaningje, hala le kenai ke lapen hala pu nelitum ke akenangsot ta kali. Nelitum lam lang kep, la 10,334 square kilometer, labangso alongle, labangso arat aphan kerai ke lake nelitum det arpu kedo kali. Karbi Anglong, Karbi arpu atum aphan ke nangli BJP longnoi, Congress longnoi, padu Karbi along arpu detlo. Ako nelitum ladak ke mane party asong na sorsa si Congress along ta kemesen ta do, BJP along ta kemesen ta, ruling ma angton heno-et pu ta kali, National Party ma angton heno-et pu ta kali. Apotsi non ke ako lahai kachephlak apor, kachejong apor ta avelo apotsi nelitum aphan ke jasemet ke lam klar nangpinoi. Lam klar nangpinoi. Eviction keklem alam, longle patta kipi alam, biri kangkai kipi alam, trading license kipi alam, adui ahoi non anta kechokche rek alam, la Karbi Anglong non kiruthang. Laso aputhaksi rat pen kachingki puchot ke, kether kehap ke korhedi pule kipu kalidet ke itum ke. Lasi kadokave ro arat do-an atum nanglitum aphan ke solidarity support nangpilo pu hala kali. Nanglitum solidarity nangpilo tangho, nang support lo mo hari nangtum amat ta chechini nangtumsi karju nangpo abang lo. Nanglitumsi karju nangpo abang lo, nangtumsi kapachini nangji abang lo, nanglitum masi kiputhu nangji abang lo. Lasi nelitum koson ma isi angtong chepat do ke halaso ateng le anuttin isi angtong chepat dolo. Solidarity support pon atum nang ro ta nangne, nangchini ta nangne, nang archo ta nangne, poho ta nang arvak ne, man nangpine, long live, zindabad, nokbepo, songja bo pu ta nanghok nangne. Kopima kenangsot, khei aphan kenangsot, khei le do nangpo hala helo kenangsot, hala abangsi ako. Lapen halaso aphansi nelitum ta kedo ta dochotlo, hala lo jasemet pe. Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat pen jongsi isi alam rai dengdetik, alanglitum aphan lam klar abang lapen lamchak abang avetik ke nelitum ke lapusi dothipo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si dak lake neli le kaningje kalilo, rat do-an si lake kaningjelo, rong asar habe pinpo recho si kaningjelo. Dak vangsi eviction klempo pi pulo chobaidet ke. Biri angkai pu pi pulo chobaidet ke. Longle patta 1951 aphi ningthan-et lapen non tribal longle patta pipe pule pi pulo pibom ke. Trading license aron ri pibom pule pi pulo longle trading license pibom ke. Bokolia along eviction klempo pu non klemkle yo. Pi pulo chobaidet ke. Lasi lahai kadokave alam abang ke nelitum along dak abang ladak rat ahongjai pensi daksi isi lam klar abang do nangpo. Klempo pulote klempo pu nangchethan dakoi lapen keklem angthek abang chepaklang pidoi. Jongsi klemklelo pule klemklelo nangchethan dakoi. Ari chirungnoi. Anghoi ta che-onoi lapen rai krim ta nangnelo. Lasi halaso abangsi kadokave do-an aphan arat aphan ta nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan ta laso abangsi chethanbom, chepachinibomlo. Nelitum akemang kali lake, nelitum kachingki kachethan kachingvai along nanghangponpedet chok thanglam ave. Nelitum aphan kachingki kachethan kachingvai along nanghangponpedet chok, rat atum pen chingki chethandet choklo. Ako jongsi nelitum pen chingki pulote rat Karbi Anglong along song do-an hamphang do rat aphan keja karjap kethe kerapin pu arjap prumsi lamthe abang chepaklang hadaksi chetok phrok chingvai dak nangpo. Nelitum le dak ke lam kethe lapen nelitum rai krim kre lapen nelitum aphansi nelitum chingki chot inut banghini atum pu. La inut banghini asongja atum alanglitum ahin pen penang atum nangpudun do, alangtum nangpu abangke ilitum ahin pen pupo ho. Mane kachesong labangke mane ardep ho pe habi mane kebai do-i mane, mane tangka maha nang-offer-i mane lahai ke kopine methang mileage aphan pu lahai pu do. Te nelitum ke, nelitum aphan chingki nangji pupe kente. To nelitum si rai kram pute kaprek alam. Nelitum si rai krim, nelitum abangke aphan si ardi nangpi nangchingki nangji pute chok. Nelitum ke nangchingki nangne pulo ke, chingki nangne. Rat pen chetokrok chingki nang. Te pilo chipu-i thai dolang ke. Yo halaso alam lo ho. Lasi lapen song hamphang do-an atum ta. Pini party song dhorom pathe nangnepo Karbi atum. Pini song amen dhorom amen tokte do. Pini nalon de ke do ke ajak atum. Konatlo dopet ke. Vangnoi dak chek, non ason dak epran chipidet aphi anta, akarsik nei, jongsi laso kachesong lo anta, jongsi la-an kachinghon kachijinso ta avelang pulote pini komat a-Karbi aphansi itum kehok ponde itum. Lapu jo. Lasi halaso abangsi jasemet pen abangke Karbi Anglong arat aphan ke lasi pachini-ikpo. To kachesong ke ha kecheng pen ta nelitum pu, lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Laso kachesong ke lake inghoi kachesong kali, lake longle phelang kacheraikom kachesong. Laso kachesong ke lake pine Harsun Jangthu kachesong kali, lake Karbi akhei ove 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 kimi atum laso kejok van nangji aphan isi kachesong. Lapen sorkar atum arpu do, lapen ke 1950 aningkan 26 January arni la Bharat Hongbidhan dengdet pen amatsi Sixth Schedule area ke lake inglong aso atum aha alongle lo, lake Karbi ahavar lo puke bang a-certificate nangpidetlo. Lasi pini ilitum chetheklonglo, ilitum alongri along amatsi pini ke ilitum akhei si minority manbomlo. Lapen ilitum alongri along amatsi pini Karbi akhei atum amethang a-future aphan, mo non phira ove aphan political decision kache-en un ajakong abangke pini avedetlo. Angtan pen kevang aron re pen nangkedo. Halahai akhei atum jasemet PGR, VGR, forest area, lapen ke departmental land, halahai alongsi latum kedo. Lasi dak kedo alokot abangke latum abang ilitum a-political rights ta nangpasiksakpiklo, ilitum a-economy ta nangpaluksonpiklo, ilitum akhei adat, lapen ilitum ajutang jubat lam ke-angton latum nangphalangnopiklo. Lasi pini abangke ilitum kadokave chingvai pen mathalo je angtan pen vangsi aron re pen nangkedo amuluk atum aphan tharledet. Ladak pen phlungphun mati ke Karbi akhei lapen Karbi Anglong ke jok un-elo. Laso akemang pensi dak abangke choche junje chesonglo pini ni throksi. Sita dak isi ningduk abangke lahenlo je pini ni throksi plengdet anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, dak a-MLA atum, dak a-MP atum, government atum pini anta anu chevarvedet abangke, laso government atum Karbi akhei aphan kerai kangtungte, Karbi Anglong aphan kerai thekthe angthek abangsi klangronglo. Lasi non kachari bom a-government atum matha tahai je lake bang throk pho atum ba bang kepri seri so ejang atumsi pu-ine bang time pass masi keklem pu tahai. Sita lake laso abang matha nangne, athe dak ke Karbi akhei amunon phi pharman cheraplok, longle phelang pen cheraplok. Apotsi laso kachesong pini ilitum ta theklonglo, pini ke mane suri suri arat pini an ke dak laso kachesong along vang pen nangkachetodun pangcheng tanglo. Lasi ko-an ma council atum kapader laso kachesong tong ke la-an so sesi thepo. Council atum ko-an ma kachepajok la-ansi ke-ot abangke pachippo. Apotsi neli dak pensi ingni lun pensi pini pulo Karbi Anglong Autonomous Council lapen authority atum prapjin pen vangsi laso Karbi Anglong alongle phelang angtan pen kevang aron re pen nangkacherai-et amuluk atum arideng pen kapajokji aphan step abangke deng serak nangpo. Ko-an ma alangtum kedeng kapader laso kachesong la-ansi kangtangpo, labangso atum chini nangpo. Nangpilong, neli kevang ke Borjan pen, KDP pen, jasemet pen neli hem ke KDP, neli men ke Lipson Kro lo. Ladak Phelangpi pini lason nelitum choche junje ni throksi pleng arni lo. Neli pi apotsi dak vang nangkok ma. Non Phelangpi la PGR VGR puchot kali, akesung nelitum Karbi Anglong angkang 10,434 square kilometer akesung si kepajokji aphansi pini arni ladak neli dak kachesong nangkarjapdunlo. Pini ne methang jongjong ale longji mane pu aphan neli dak kevang kali. Same nelitum longle phelang jok nangji pu. Ladak PGR VGR pen chenglok, Bokolia irrigation pen chenglok, lapen ke dak pen dam cholo pute Lumding, Lumding po, Karbi Anglong le po la, Karbi Anglong le po, Borlangpher la tax gate lapu ar inat abangke ladak abang soil conservation alongle. Dak ta thousand thousand bighas dak ta Bihari atum si dothiplo. Lachot ta kali nelitum Bokojan. Bokojan Khatkhati, Bokojan sitame nelitum Kuligaon along sitame, lason dak thaksi Bihari Bengali atum si dothiplo. Aron rip pen kevang. La isi lo. Lapen ke Nagaland pen kevang a-Naga atum. Halatum ke Sixth Schedule kalilo. Sitame, nelitum dak Karbi Anglong Sixth Schedule along le kosonsi nangkenam aret lo. Komatlo kechokche ke. Alanglitum ke la Nagaland border, Chotolengri along ke hem chardon chardon si chekim aret lo. Kopi pulo latum ke. Matlo kechokche ke. Kechokche pote itum Karbi si kechokche, Karbi matlo. Karbi pulo nangte Mondol, SK, ARO, lapen ke council along. Council along, ilitum kepanghoi, ser anghoi kangni itum si kechokche, neli pudak-i. Lake ning choi nangne. Lason thaksi, ilitum Meghalaya border. Meghalaya border seta pani si si, Orwell Timung nangkechilang. Thiet pen 10 lakhs bilo statue kimbo pulo pangsamri, pi pulo lake. Ilitum lale kenai kali mati, permanent solution si kenai mati. Aningkan seta, Mukroh along ta, Bidya Sing Lekthe ta thiyelo. Hala aphan council pen 5 lakhs piloklo, alam pangsamrilo. Akumlin so, akumlin malai pilo, pangsamrilo. Lachot ta kali, inter district. Hala abang inter district lo, inter district. Itum, inter district abang ke ilitum langonang. Hojai district, lapen ke Golaghat district, lapu pen Nagaon district. Ilitum inter district ta ilitum demarcation ateng masi itum klem nangpo. Lalo, lapen influx abang ke ilitum kopi pusi khang khedetlo, pi pusi chirok dokdetlo. Influx abang ke ilitum number one khangvek nangji. Neli kaita puverlo, Diphu along. Neli Diphu ma, Diphu si dobom non mat ke. Neli mek prang daklo pulo tangte Diphu town. Diphu town neli mek prang daklo Hanuman Mondir pen, Hanuman Mondir pen railway station an ke ada 5 baji pen 10 baji apor, adna 10 baji apor an ke Karbi inut alang apor ave. Hoda. Liver punon kaduk meno bang si klemlaplo. Ave Karbi masi ave. Lachot ta kalilang. All Assam, all Assam abang ke lakhs, lakhs eviction bomlo non. Muslim aphan. Laso Muslim ke konatlo kevang ke. Karbi Anglong si kevang. Arnisi along 100 amonit sose influx. Train pen nangkesun. Diphu railway station. Lason thaksi Khatkhati ta lasonlo. All Assam lakhs, lakhs alongle abang ke eviction thek. Pulo tangte, pi pusi Karbi Anglong alongle eviction sajarlo. Along along. Ahoklo nelitum PGR, VGR aphan eviction, eviction non ma hem rit patong lap nangji pu puve nelitum. Same council pen kopisi keklem un angdeng an ma keklem bomnon. Nelitum kachiningri abang ke. Nelitum kachiningri abang ke. Non ladak PGR, VGR along longle patta ave. Ladak PGR, VGR along doprong atum an ke longle patta ave. Tangte pi pusi trading license dokoklo. Longle patta jongsi ave pote trading license ke avedet nangpo. Lapen ke pi pusi voter right pirelo atum aphan. Voter right konat ajakong si voter right pilo. Lasi neli kachiningri kangtung. Na neli kachiningri kangtung abang ke neli lake pu kali. Nanglitum dak kaita ningjever alamlo. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abang ke land right pen chenglok patta anta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Tangte konatlo patta pini anta la ilitum patta abang pi pusi ingthan-lo, pi pusi non anta patta pibomlo. Laso patta abang ke nangtum review kori thusi lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abang ke nanglitum ladak abang ke verification pamesi alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut Lipson Kro. Neli Hidipi. Bokoram Timung amekar. Neli longle pini arni anta nephu, nephi, nephusar, nepo, ne. Non anta nehem longle patta avelang. Sitame atumi pini ladak chana chiorchot, kopine ajui chiorchot atum patumi atumi dike vang atum ke longle chenampo, hem chardon chardon chikim, konat pen lo latum ke. Malo kechokche ke, itum Karbi si kechokche. Lasi itum Karbi si kechokche. Apotsi chipakeng nangpo lahai abang ke. Neli kachiningri kangtung abang ke. La choda kalilang. Neli kipu kangtung abang ke ilitum aphan social media pen nangkether nangkehap, lapen ke nelitum aphan law and order atum aphan nangtoisi, labangso akachesong pangtonnoi pusi patumi het ta nelitum aphan magistrate atum aphan nangtoipaksi pavanglo. Office tame nelitum ke kopilo. Nelitum ke hilik aman pensi kachesong ma, mate nelitum pilo arlo kedo ma? Nelitum aphan nangther nanghap nangne, nanglitum vangnon, nangchingkinon. Nanglitum song throk hilik aman kot atum aphan isi nangtum aphan, latum aphan isi nangtum chingki hai pute nelitum aphan pi chingki haidetlo. Nelitum ke nopak ta ave, thang ta ave. Nelitum ke chot ta chotche, jun ta junche. Vang ra nangchingkinon ladak. Nelitum ke ready lo, chingki nang. Chepakeng nang masi vangoi pulo. Nelitum akemang lalo. Lasi ilitum 2011 aningkan Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR ke eviction lap nangji pusi Supreme Court pen ta kehaitang. Jagpal Singh si hadak Supreme Court along kachethan tanglo. Supreme Court kachethan tanglo, Supreme Court pensi order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Lapen ke ilitum lang ma, page number 15 along nanglitum langnon. Page number 15 Council Code along ta toktanglo, longle ta jor longle non-tribal aphan. Lapen ke non-tribal to non-tribal hian ta jor longle. Oh, lapen ke lease ta pi longle pu dak ketokdaklo. Page number 15 alongsi. Lasi ilitum abang jongsi bang akhei atum dak Karbi Anglong dodelo pute, laso alongle abang ke council aphan gift pidun nangkok. Lahenlo. Lapen ke bang akhei atum aphan jongsi ladak pachoklem pachodam ajakong pi pute executive committee along council along cheparai nangji pusi hadak page number 15 along masi tokdaklo. Tangte kopi apotlo don abang ke? Lahai abang ilitum cherok tok pen klemkle pulote ilitum alongle phelang ke kevirlo. Non ove ko-an lo kachesong nanglang, labangsi neli ke pachini kangtunglo. Oh. Lapen ke PGR VGR along ta 5 crores ose dak ta construction aphan, fencing kangkai aphan ta dak ta construction pelo, tender pi-etlo dak ta. Tender pi-et pen aphi laso tender abang cancel thuplot si, o nangtum ke sub judice dokok puko. Sub judice dokok to chok lata, thik ase, netum kroilo de. Sub judice dokok pata. Sitame PGR VGR alongle arlo private lapen ke council pen tame alanglitum private atum ta hem chardon chardon chikimbom, pi apotlo lake. Dak ke sub judice dokok pulo tangte monit ta dolonglelo kalima, di. Sub judice dokok pune monit dolonglelo. Majok alu longlelo mati. Te non ke hem chardon si bang chikimbom ke pi apotlo. Netum kachesong atum si kechokche ma, mane nangtum council atum si kechokche ma, labang chematha ma katha. Lasi ne puverlo, itum Karbi hian kechokche ta Karbi apotsi itum Karbi hian chepakeng nang. Ning choi nangne, ne madu arleng kethe aphan ta ne sorsa ingtungte. Oh, chingki nang vang o. Nangtum council pen representative ta nangchetoinoi, vang o, chingkinon. Nangtum ta vang o, nangtum ta MLA, MP, MAC ta vang o, dak o chingki nang. Itum pu dei ma ke. Athe non itum dak pini arni sungdet an ta emethang Karbi pu ning chethe, DC ta. DC ta nangning nang-on ari ne nangpu dak ke. DC ta Nirulam Phangchopi ma'am ta itum Karbi. Non an ta netum ni throksi. Lapu ke kithiji atovar si nung dambomlo. Kithiji atovar si dambomlo, sitame non an ta thilot lo ma reng-etlo ma pu ta birta nang-en-e. Emethang DC Karbi pu ta ning chethelo. Jongsi ne chokchedet pote nephan nang ingsaidet non. Ne kani chokchedet pote. Netum ke pini ke ni throksi ke kechoklo. Netum ke kithiji atovar si dambomlo. Nangpachun pipe pote. Netum ke kithiji atovar si dambomlo. Apotsi nanglitum aphan choningrilo. Vang ra nelitum aphan. Ladak vang ra nelitum aphan nangchechak o. Netum abang ke chiphere nangne, chiputot nangne, an chorap-pe nang ladak. Netum non throksi lo an choche, lasi nanglitum vang an chorap-pe nang dak. Neli nangchoningri kangtung abang lahenlo. Lasi prapjin pen nanglitum vang oi. Kali pulo tangte monit atum kithitang arpum abang ke nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum le nangpon oi. Jongsi pathi ta pathi nang, pareng ta pareng nang pote, monit atum thilot ta kamen thu kamen ui dak nangpado nang, neke ahok alam lo. Lahenlo. Netum ke choche chunche abang ke lake indefinite dobom pu lake. Nanglitum si vangve pote. Jongsi netum aphan nangchinghon he pu tangte nangtum Bihari Bengali aphan pisi chinghon relo. Ha do man abang ke chinghon the. Arnisi Volongkom Aji Bokolia along, ha ladak Purthimi akemang longle patta, longle patta alam arnisi vet a press meet kedosi Tuliram Ronghang phere duk halatum ha. Ha do phere duk. Halatum ha masi Tuliram Ronghang ahem chehang nangkok halatum aphan. Tangte netum ni throksi kachesong anta pini ardi ave netum alam. Pi apotlo lake. Labang nanglitum matha pametha. Majok aphan ta ning choi nangne. Kechokche long mode chepakeng nang, neliphan nangpunon, neliphan nangpunon. Ne personal majok aphan attack te. Lahenlo neli ahin kachiningri kangtung abangke. Nanglitum prapjin pen vangnoi, lahenlo chingki nanghok pen lam chethan nangpo. Neli lun jir abang alangtum alun panchaung derlo ta. Lasi choro lo ta mane kenang. Choro lo, dak pini choche junje pen kachesong ik. Aphan.